Hérna ætla ég bara svona stuttlega að fjalla um það hvernig við getum nota normalkurfuna til að reikna líkindi. Við getum sem sagt nota normalkurfuna til að áætla líkur. Við getum áætlað hverjar líkur eru því að eitthvað ákveðið gildi sem að ég vel á handahófi muni lenda okkur ákveðum svæði á normalkurfunni. Þetta er reikna rosalega svipað og sem vorum að reikna í upptöku 3, þar sem vorum að finna afmörku svæði. Þetta er eiginlega bara að reikna eins. Tökum sem dæmi að við séum hérna með normalkurfu og þetta er dreifing einkuna. Og þetta x hérna er Jón, hann sem þetta fekk einkun sem að lendi hérna normalkurfunni. Og áðan vorum við alltaf að reikna hversu mörg prósenta er fyrir ofan Jón og hversu mörg prósenta er fyrir neðan Jón. En nú er sem spurningin það, ef ég tek nemynda af handahófi úr þessu prófi, hver eru líkurnar á því að hann hafi fengið einkun sem er fyrir ofan einkunn hans Jóns? Og það er alveg svo aðan, þá þurfum við bara að finna þetta svæði hér. Og það er gert alveg svo aðan, við förum í setatöfluna og finnum setagildið sem að Jón er með og finnum svæðið á milli meðaltalsins og setagildisins og plussið hans og 50. Og sú prósenta segir mér það hversu mikla líkur eru því að þessi einstaklingur sem ég dó af handahófi sé með einkunn sem er hærri en Jón. Nú, ef við viljum reikna þetta hérna svæði, þá förum við líka í setatöfluna og finnum bara í setalkinum, Area Beyond, og sú prósenta sem við finnum þar segir okkur til um það hversu mikla líkur eru því að þessi einstaklingur sé með einkunn sem er lægri en Jón. Þetta er, eins og við sjáum, eiginlega alveg eins og þau vorum bara að reikna að finna afmörku svæði, nema nú er bara spurningin um það hversu mikla líkur eru á að eitthvað gerist. Við getum tekið hérna dæmi, þetta er sama mynd og var í fyrstu upptökunni, hún er á blaðsíðu 119 í kennslubókinni og þetta er bara að grenda þessu tölupróf fyrir karla. Og þarna vorum við með meðaltali 100, staðalfráviki 20 og þetta var 1000 manna úrtak. Og hérna getum við alltaf með spurt, hver er á líkunar á því að maður sem að ég tek af handahófur úr úrtakinu sé með greindarvísitöluna 80 eða lægra? Þá getum við skoða þetta hérna. Hérna er sem sagt þessi normalkurva hér er bara sama og þessi hér. Og spurningin er, hversu mikla líkur eru því að einstaklingur sem er vel á handahófi sé með greindarvísitölu 80 eða lægra? Þá þurfum við bara að byrja því, eins og við gerum alltaf á þann, að finna setjastigið fyrir 80. Og það er 80 mínus 100 deilt með 20 sem er mínus 20 deilt með 20 mínus 1. Nú mínus 1 á normálkurfinu myndi vera hér. Og spurningin er, hversu miklu líkur er því að einstaklingur valinn að handahófi sé á þessu svæði hér? Og þá er það eins og við þurfum að gera er að finna þetta svæði hér í setatöflunni. Og þá förum við í setatöfluna og finnum gildið 1. Eins og áður þá eru ekki mínustölur í setatöfluna því að þetta eru tölugildi. Í setatöflunni förum við í setálkin fyrir seta 1 og finnum að seta beyond er 0,1587. Það margfaldað með 100 til að finna prósentuna er 15,87%. Þetta svæði er sem sagt 15,87% og þetta þá svarar okkar. Það eru 15,87% líkur á því að einstaklingur valinn að handahófi úr þessu úrtaki sé með greindarvísitöluna 80 eða lægra. Nú ef við tökum annað dæmi og höldum áfram að notast við upplýsingar úr greindarvísitölu prófi hjá köllum, þessu hérna, og spurningin er svo, hversu mikla líkur eru því að einstaklingur sem ég vel að handahófi úr úrtakinu hafi greindarvísitölu á bilinu 90 til 110? Nú hérna er þetta svo án, hérna erum við með tvö gildi og þurfum að finna tvö setagildi. Og notum setaformúluna til þess. Byrjum að finna fyrir 90. 90 mínus 100 deilt með 20. Og út af því fáum við mínus 0,5. Svo finnum við setagildi fyrir 110. Og það er eins. 110 mínus meðaltalið deilt með staðalfrávikinu. Og út af því fáum við 0,5 í pluss. Nú, þetta myndi ekki vera eitthvað hérna á
normalkurfunni. Og til þess að finna líkurnar þá þurfum við bara að finna þetta svæði hér. Og þetta gerum við alveg sem við gerum áðan þegar við vorum að finna afmörku svæði í normalkurfunni. Förum aftast í setatöfluna og finnum 0,5 þar. Nú, í dálk B finnum við bilið milli meðaltalsins og setagildana. Nú, bilið hérna milli og hérna milli er alveg að sama að þið verum bæðið með 0,5 og 0,5. Og í settöflun kemur það fram að fyrir setagildið 0,5 er bilið milli meðaltalsins og setagildisins 0,1915. Og ef við mörgfaldum það með 100, þá fáum við 19,15%. Og það er þá eitt svona svæði. Og til þess að fá rétta útkomu þurfum við bara að margfalda svæðið með tveimur. Og út af því fáum við 38,3%. Það er þá allt þetta svæði hér. Niðurstöðurnar segja okkur það að það eru 38,3% líkur á því að einstaklingur á valna handahófur úrtakinu hafi skorað á bilinu 90 til 110 í greindarvísitöluprófinu. Þannig að það snýst alltaf bara um það sama. Þó að spurningin sé öðruvísi, nú var að spyrja líkur, þá snýst það bara um það að finna svæðið sem við erum að tala um og nota til þess aðferðina sem voru kenndar í upptöku 3. Þá langar mér aðeins að fjalla um þessa mynd aftur sem kom fram í upptöku 2. En hann er að túlka yfir í líkindi líka. Það er svo að 68,26% líkur á því að einstaklingur sem hefur tekin að handahófur úrtaki sé á milli mínus fyrsta staðalfráviks og pluss fyrsta staðalfráviks. Svo eru 95,44% líkur á því að þessi einstaklingu tekin handahófi sé á bilinu mínus 2 staðalfrávik upp í pluss 2 staðalfrávik og það eru 99,72% líkur á því að hann sé á milli mínus 3 staðalfrávik og pluss 3 staðalfrávik. Þannig að það eru mjög litla líkur á því að einstaklingu sem er tekin handahófi sé að fara að falla fyrir utan þessi 3 staðalfrávik. Það eru 99,72% líkur á því að það venni fyrir innan. Þetta var svona stutt umfjöllum bara um hvernig þetta nota normalkurfuna í að reikna líkindi. Eins og sjá er þetta mjög svipað á sem vorum að gera í upptöku 3 og enda er þetta nota alveg sömu aðferðnar í að reikna líkindin í normalkurfuna eins og vorum að reikna afmörkuð svæði.